ada di Cilacap ya, tempatnya di Teluk Penyu nih. Mbak Gundul karena udah 20 tahun nggak pernah melihat air laut, makanya datang ke sini ingin melihatnya ya. Juga melihat kapal-kapal juga yang ada di sini semua ya. Oke, makanya ikuti terus nih channelnya Mbak Gundul. Orang cerdas pasti ikut Mbak Gundul. Nah, ya sekarang Mbak Gundul nih mau ke pinggir laut sana, ingin lihat air lautnya seperti apa ya. Ini mau jalan ke sana Mbak Gundul ya, ikutin terus ya. Halo. Nah, ini sekarang Mbak Gundul udah di pinggir laut ya. Tuh, air lautnya udah kelihatan. Wah, ombak air laut ya, mantap nih ombaknya tuh. Ibu-ibu sama anaknya tuh ya, lagi main di pinggir laut tuh. Wih, mantap tuh. Tuh anak kecil tuh ya. Anak kecil berani juga tuh. Nggak takut ya. Tuh, emang enak sekali nih di pinggir laut nih ya. Tuh, nah, ini ya lautnya tuh. Tuh perahu-perahunya tuh. Wah, perahu-perahunya tuh ya. Oh ya. Nih anak kecil juga nggak takut tuh. Tuh nelayannya lagi mau mendarat tuh. Tuh ya, mencari ikan tuh. Nah ini ibu-ibu nih, mbak-mbak itu ya. Tuh anak kecil tuh. Wih, tuh anak kecil tuh ya. Nih, ini cewek juga tuh. Wih, cakep ceweknya tuh. Aduh. Makanya penonton ikutin terus channelnya Mbak Gundul. Tuh, ombaknya yuk. Tuh kan. Tuh Mbak Gundul mau kejar sama ombak. Wih, mantap. Mantap tuh, lari-lari tuh ibu itu. Tuh, ibunya lari ketakutan. Tuh. Wih, ombaknya tuh cakep tuh. Oh, gak takut tuh sama ombak tuh. Malah sengaja di sini tuh. Iya, asik nih sore-sore di laut. Tuh, ombaknya tuh. Kebanyakan anak-anak kecil nih. Udah berani-berani banget ya. Nih, perahu pencari ikan nih. Lagi berjejer ya. Tuh. Tuh berjejer tuh. Nah. Anak kecil pada main di laut ya, main bola nih. Tuh. Tuh ya. Tuh main bola tuh anak-anak kecil tuh.